Azul fell-awen, aql-aɣ mazal nettkemmil tidwilin i wen-nefka ilmend n tmettant n Yidir, akka i twalam, seg wasmi yemmet, ad nettawi akka tinagiyin n wigad i t-iqerben, wigad i t-isuman, wigad i yellan ɣer tama-ines, wigad i ixedmen yid-s. Gar ismawen i ixedmen yid-s, yella yiwen, akka, tessnem-t, d udem i yettwassnen akka deg udles akked tutlayt taqbaylit, acku ixdem aṭas akked Yidir, ladɣa rebɛa iḍebsiyen ineggura si 2002, mi d-yebda kan uḍebsi-nni imi isemma Les Couleurs de la France, alamma d aneggaru-agi anda i d-yessehḍer aṭas inaẓuren, Yidir, Ifransiyen, i iɣennan yid-s s teqbaylit am, amedya, Charles Aznavour, Francis Cabrel, d wiyaḍ. Waki anebgi-agi neɣ wass-agi yid-neɣ, ixeddem yid-s aṭas iḍebsiyen-agi, ineggura rebɛa, ladɣa aneggaru-agi anda yettekka yakk awd s tuɣac i yellan dinna, deg uḍebsi-nni, waki d Ameẓyan Keẓẓar, Sidi Ameẓyan. Azul fell-ak a Ameẓyan. Azul a Racid. Ameẓyan, aseqsi kan amezwaru, keččini, ki t-id-sfehmeɣ akka di tazwara, tqerbeḍ ɣur-s aṭas, aṭas i txedmeḍ, yid-s, 2002, 18 n sna, quand même, d aṭas, ladɣa aseggas-agi aneggaru, aseggas-nni ineggura, anda txedmeḍ aṭas, s telqayt, l'album-agi aneggaru, d acu d aḥulfu-inek d tmettant n Yidir? Bah, d'abord, en tant qu'admirateur, iruḥ-aɣ, unaẓur ameqqran, netta, i yessawḍen, la chanson, neɣ tizlit taqbaylit, yessufeɣ-itt-id di lḥebs-nni deg tella, xaṭer tella ɣur-neɣ kan, gar-aneɣ kan, di tudrin, neɣ ma aṭas tewweḍ ɣer la chaîne 2. Neɣ dagi di Fransa, ar les immigrés, ar ttɣennin, cennun di leqhawi. Mi netta yefka-yas udem nniḍen, yefka-yas udem, yessufeɣ-itt di tlisa n tmurt n Leqbayel. Voilà, donc, yes i ɣ-ssnen aṭas, leǧnas. Zemreɣ ad d-iniɣ belli, Baba Inuba, irbeḥ-aɣ-d 20 n sna imenɣi, neɣ akteṛ. C'est avec une chanson comme ça, tu gagnes, tu économises 20 ans de lutte. Voilà, donc c'est, acu ara m-id-iniɣ, c'est tissin n, si ɣ-ssnen, iberraniyen. Ticki nexdem ayen yelhan, neɣ ticki nexdem ayen yuklalen, akken ad yettwissen, neɣ akken ad yeffeɣ di tmurt ɣer berra. Tanemmirt a Meẓyan. Keččini, akka i t-id-sfehmeɣ akka di tazwara, aṭas i txedmeḍ yid-s, 18 n sna iseggasen, a wi yufan ad nẓer wigad i ɣ-d-yettwalin, akken i iḥemmlen Yidir, i iḥemmlen aṭas, s tmedyazt-is, s tmedyazt-inek, a wi yufan ad nẓer amek akka i k-id-iqerreb Yidir, neɣ amek i tqerrbeḍ Yidir, amek i d-yusa le premier contact akked Yidir. Alors, yiwet n tikkelt, l'Universal en 2002, bɣan ad xedmen une compilation, de Georges Brassens. Donc, aṭas n les chanteurs i contacté. Yal yiwen ad d-yawi, une chanson, donc yiwet n tezlit, n Georges Brassens, ad s-iɛiwed, akken ad xedmen aḍebsi, taggara. Umbeɛd ur d-yelli ara le projet-nni. Mais comme Yidir, contacté-t-id, donc, nekk ussan-nni, xedmeɣ la traduction n Georges Brassens. Et comme yeẓra, parce que nemyussan ciṭṭaḥ quand même uqbel, et yenna-yas-d i Beben, le président de la CD, yenna-yas, voilà, ma tesɛiḍ le contact, Meẓyan et tout, oui, donc, voilà, nemlal, grâce à Beben. Et puis, voilà, on a discuté de la chanson. Yebɣa les trompettes de la renommée. Donc déjà xedmeɣ l'adaptation, mais ɛawdeɣ-as akken i s-twulem i netta, parce que, il y a quand même une grande différence gar le texte d'origine akked l'adaptation i d-yeffɣen à la fin. Voilà, donc, voilà le texte. Yenna-d, je vais le chanter, voilà. Yenregistré-t, voilà, c'est comme ça que ça a commencé. Ɣur-i tijemmuɛa d lweḥc-nni aberkan, deg mi ḍerrfeɣ iman-iw armi yeffɣeɣ iberdan, lɣaci qqaren-iyi-d ayen akka weḥd-k kan, ɣas kkes ɣef wul-ik, ini-d d acu k-yerḥan. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ, ur ḥdaǧeɣ ara cciɛa, ur bɣiɣ ad feḍḥeɣ sser n da akked wa, ur ttkalet fell-i, kkiɣ-d seg at lbaḍna, ur qqazeɣ ara aẓekka-w s yiles-iw a lɣiḍa. A wen-iniɣ a leɣwayeḍ, wi zemmren awer d as-taweḍ. A wen-iniɣ ah ya leɣwayeḍ, ma zemmreɣ awer d-i-taweḍ. Et depuis dayen yuɣal yettruḥu-d akka ɣur-k, iwala tamedyazt-ik, teɛǧeb-as. Mkul ma d-yessufeɣ album, ad nettwali la touche n Ameẓyan Keẓẓar, album wis sin, tella deg-s wid akken iɛawed yiwet tezlit n Georges Brassens, imeslayen-inek, neɣ tasuqilt-inek. Daɣen wis tlata, win akken i d-yeffɣen akken Adrar-inu, daɣen llant snat tezlatin, imeslayen-is d kečč, Saɛid Ulaɛmara, waqila akked tin akken Simon and Garfunkel, Targit. Neɣ akka. Et puis aneggaru-agi dɣa, aneggaru-agi dɣa, ɛawed yakk imeslayen-inek, donc, ok, yebɣa ad d-yini belli Yidir tɛeǧbeḍ-as mliḥ, mliḥ, yuɣal ad d-ittruḥu akka ɣur-k. Donc, tura aseqsi-w a Meẓyan, est-ce que axeddim akked Yidir yeshel? Yeshel dans le sens où il est très subtil. Tettemsefhameḍ d yiwen di ccɣel, yeẓra d acu i yebɣa, yerna tettṛavayem akken ilaq, ulac la tension, ulac l'urgence, nettak lweqt i yiman-nneɣ. Donc, de ce côté-là, yeshel. Urgaɣ ɣlint yakk tlisa, imdanen uɣalen d atmaten. Nefka-yasen nnub i lehna, tuɣ tegmat deg wulawen. Ad neg lǧennet di lqaɛa, nerra i teẓgi isaffen. Yegma ujeǧǧig di lexla, ifrax zzin-d ad cewqen. D acu diɣen, mi ara tesɛuḍ un défi, mi ara truḥeḍ ad tbeddleḍ, ad tɛawdeḍ la chanson, akka i yellan mechuṛet, neɣ am La Bohème, neɣ dinna tella quand même une pression, mais c'est une pression yelhan, quoi. C'est-à-dire, c'est un défi, c'est-à-dire, ilaq ad ssiwḍeɣ ad d-rreɣ taɣect-agi s teqbaylit. Ilaq ad tt-nerr, voilà, ilaq ad teffeɣ. Voilà, donc, dans ce sens, yewɛer ciṭuḥ, mais daɣen yelha ticki yewɛer. Parce que sinon, c'est pas la peine, tella ccɣel-nni kan ur tɛeddi, neɣ yeshel ad tawḍeḍ ciṭ i tettnadiḍ. Parce que ma nxeddem un texte, des fois, nettɛawad ɣas waḥed 10 iberdan, 15, s'il faut. Il faut vraiment, mačči akken yebda ad d-iffeɣ taggara, tikwal. Mačči d ayen i tebɣiḍ tazwara-nni ara teffɣeḍ. Xaṭer skud tettaruḍ, skud tettbeddileḍ deg ubrid, skud am awalen, ilaq ad textareḍ awal i yelhan, parce qu'il y a beaucoup les jolis mots. Par exemple, tamment, ureɣ, ddheb, c'est des mots très, zzit, tazemmurt, adrar. Anda i, amek ad d-iniɣ, wid icebḥen, awalen icebḥen. Llan wawalen ur zmireɣ ad k-iniɣ, lukan ad ternuḍ ur ten-id-yettader ara, parce que ad tafeḍ ur yecbiḥ ara, il n'est pas beau le mot, donc ça ne le tente pas. Ilaq vraiment ad d-yeddu, et puis même ad mlileɣ deux voyelles, ad k-yini ça crée du cafouillage, win ay yesmeḥsen zemreɣ ur yefhim ara, et puis c'est pas facile ad ten-id-iniɣ, yerna ad d-banen ferqen, ad ten-tesleḍ akken ilaq. Donc widak-nni merra ilaq consonne, voyelle, consonne, voyelle, bac akken ad yebbuḥru le texte, ad yebbuḥru imeslayen n waygar-asen. Voilà. Tigi merra, c'est des conditions de travail, en fait, c'est très technique, mais ils sont très utiles bac ad tessufɣeḍ taggara quelque chose, quoi, asefru. Yezmer lḥal mačči d winna ahat, yezmer lḥal ur tfukem ara lxedma. D acu, vous avez été quand même très loin dans le travail, akken qqaren, le d'art n'est jamais fini, mais le principe, c'est d'aller le plus loin possible. Voilà. Aḥku-yi ɣef zzman asmi bdan waman, ma kan telliḍ yid-i. Nesbenter deg berdan, deg safer di xerkan, di ddaw tziri. Ur neksib imelyan wala ṣurdi yeflen, nettṣerrif kan di temẓi. Ur nḥetteb deg ussan, ur yelli wi ɣ-d-icqan, siwa kemm d nekkini. La bohème, la bohème, ad as-neqqar mreḥba s tayri. La bohème, la bohème, ass-n tella tawant n temzi. Tanemmirt a Meẓyan, tura wigad aɣ-d-yettwalin, ad tfehmem ayen akka Yidir aussi méticuleux i yella di la musique, yeẓra daɣen anda tella la méticularité, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi. C'est pour ça iḥemmel ad ixdem akked Meẓyan Kezzar, donc Meẓyan Kezzar d yiwen ixeddmen anadi, mačči kan awi-d kan ad txedmeḍ tamedyazt, ixeddem anadi, isenṭaḍ imeslayen, isenṭaḍ, iwweḍ alma d isekkilen, tiɣra, d tirgalin, les consonnes voyelles, yessefk ad ten-isenṭeḍ bac ad d-teffeɣ lḥaǧa akken iwata. Ad nefhem tura wacu Yidir iḥemmel ad ixdem yid-s. Aseqsi d-iteddun a Meẓyan. Wi yufan ad nẓer l'album akka aneggaru ladɣa, anda yakk ayen i yettwassnen di tezlatin imeqqranen n icennayen n Fransa, yecban Charles Aznavour, Le Forestier, d wiyaḍ yakk, Francis Cabrel. Keččini tesɛiḍ la mission ad tessuqleḍ tizlatin-nsen ɣer teqbaylit, yeɛni tout en gardant l'âme, l'âme, d asmuḥyet akken i qqaren, si l'adaptation-nni, en gardant l'âme-inek, est-ce que l'année-agi yeṭṭef-ak aṭas n lweqt? J'imagine, mačči d ayen isehlen. Ça dépend, hein, parce que comme ça va déjà, toutes les chansons de Georges Brassens, hein, ça fait depuis les années 80, hein, je veux dire, s'adapter à des chansons. Donc après, d tanamit, quoi. Une fois teɣriḍ le texte akken ilaq, teẓriḍ ɣef wacu i d-thedder, testeqsaḍ anda ur tefhimeḍ ara vraiment d acu i yellan, neɣ ad teɣriḍ des critiques ɣef le texte-nni, ad twaliḍ akk d acu i bɣan ad d-inin. Keččini umbeɛd ad tqelbeḍ l'équivalent ɣur-neɣ, ad twaliḍ à peu près, amek i ilaq ad d-tas s teqbaylit, amek i zemren lɣaci ad mmeslayen ɣef ccɣel-nni, neɣ yezmer lḥal mačči d thème-nni akken yella ara s-tanfeḍ, ad s-tbeddleḍ ciṭuḥ. Maca ad teǧǧeḍ juste l'esprit du texte, am tinna n, isem-is, le Cabrel, f tezgar-nni. Déjà yexdem yiwet di premier album-nni-ines, azger d-iǧǧan lemtel, donc c'est presque le même texte, hein. D acu dagini, la corrida, d azger-nni i tt-yettwalin, amek i tt-yettwali netta. Xaṭer netta i teɛna taluft, netta i d-iheddren daxel. Par contre, di tmezwarut-nni, d Yidir en tant qu'artiste, amek i yettwali azger-nni. Yexdem lxir i umdan, umbeɛd yezla-t et tout. Dagi d azger i d-iḥekkun amek i ɣ-d-yettwali nekkni. Amek i teḍra yid-s imi t-wwin ar uderbuz-nni, imi d-yeffeɣ, yewwet-it-id yiṭij, imi s-d-wwin winna ad yennaɣ yid-s. Amek yebɣa akk ad d-teḍru wannect-nni, yebɣa ɣef yiman-is ad imerreḥ di lexla, ad yečč, ad isew, mais voilà. Ssawḍen-t armi, voilà, ad d-yenna akk annect-nni. C'est intéressant, c'est ça l'art. Ayagi la mission-ines. Ma d agella ur teẓriḍ ara d acu, ttejra tḍurr-itt tqabact, yezmer lḥal ad k-t-id-yesmekti, xaṭer ad d-tesṭenṭeq ttejra-nni, ad d-tini atan tḍurreḍ-iyi. Ncallah ad zemren i tlufa-agi. Voilà. Tanemmirt. Ad nesmekti kan, Meẓyan Kezza d win ixeddmen tamedyazt, yeɛni yettaru, yura idlisen, gar-asen akk wigi i tettwalim akka tura, Aɣyul n Ǧangiz, akken i d-yessuqel akk tizlatin n Georges Brassens ar teqbaylit, akken i tettwalim akka adlis-agi. Mazal lxir ar zdat, akken i neqqar, daɣen d yiwen ixeddmen anadi aṭas, aṭas, acku yezga yeqqar, fkiɣ-as azref, ilaq ad nuɣal l'espace-nneɣ, neɣ anda akka nella nettidir, nella nḥuza aṭas à la civilisation gréco-latino-romaine, u yufan ad nuɣal ar tallit-nni n Masinisa, d Yugurten, Juba, anda nesɛa taɣerma dinna. Donc, acki ad nuɣal ɣur-s s telqayt deg yiwet tedwilt, neɣ tidwilin aṭas ad yili umsay ɣef wannect-agi. Yesnulfa daɣen yiwen, yessemlal-d akk inaẓuren n tuɣac i icebḥen di tezlit taqbaylit, autour d'un CD, d yiwen uḍebsi yesɛan azal aṭas, aṭas, ad t-id-twalim akka tura, Les Chants Païens de Kabylie. D ccetwa ulac ageffur, lqaɛa tekkaw tenẓa. Akker taslawit, tislit d asfel i bab lɛinṣer. Ay agellid n waman, ay anẓar zdaɣ urar. S tidi-k sfi tala, amdun asif d yeɣẓer. Nendeh yessker-d aman, siweḍ-iten alamma d aẓar. Nendeh yessker-d aman, siweḍ-iten alamma d aẓar. Ad nnecqarent tyedrin deg idurar akked iẓurar. Ay agellid n waman, ay anẓar zdaɣ urar. S tidi-k sfi tala, amdun asif d yeɣẓer. D ccetwa ulac nnec, sfad yettenẓif wesɣar. D ccetwa ulac nnec, sfad yettenẓif wesɣar. Akker tasnawit, tarzeft-iw, yelli-d bab n lamer. Ay agellid n waman, ay anẓar zdaɣ urar. S tidi-k sfi tala, amdun asif d yeɣẓer. Nendeh yessker-d aman, aksa di lexla d-yekker. Nendeh yessker-d aman, aksa di lexla d-yekker. Ttjur akken ad ṭṭerḍqent, ticlal ad d-grent ifer. Ay agellid n waman, ay anẓar. d-yeɣẓa. Ay agellid n waman, ay anẓar d aɣurar, s tidi tesfi tala, amdun asif d-yeɣẓa. Yerna ad nuɣal ɣur-s s telqayt, tura aseqsi aneggaru, imi d tadwilt kan i nefka ilmend tejmilt i Yidir. Aseqsi aneggaru, Meẓyan, a wi yufan ad d-tiniḍ d acu ad d-tiniḍ ɣef le phénomène Yidir, ma nwali la presse mondiale yakk, télévision, aṭas n tmura i d-ihedṛen ɣef Yidir. Comment tu expliques le phénomène-agi? Je crois que c'est comme tous les grands artistes, hein, à un moment, ttfalen l'essentiel, donc ttissinen-ten partout, parce que c'est ayen cennun, neɣ ayen ttarun, neɣ ayen qqaren, neɣ yeɛna akk talsa, mačči d widak-nni i yefkan. Akk l'humanité ad tafeḍ ḥemmlen ayen i ixeddem. Donc netta, voilà, yusa-d deg yiwet n tallit ideg ahat nettraǧu-t teswiɛt. Donc yemlal teswiɛt-nni, donc voilà, et puis comme icennu, on peut le dire, hein, comme am les Anglais, s ṛṛuḥ-nni n teqbaylit et tout, acḥal d tikkelt ma ara s-nesmeḥsis, nettmektay-d John Lennon, nettmektay-d Paul Simon, ça, ad tawiḍ, ṣṣraḥa, ccna-ines di Legliz neɣ di Fransa, neɣ zeɛmen s wannect-nni. Donc tout de suite, il le capte, voilà, rnu-yas le folklore n ucṭaḥ n teqbaylit akked ccna-nni n zik et tout, plus sa voix, plus sa façon d'interpréter. Donc il avait toutes les qualités, quoi. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt a Meẓyan, tmeta kan, wigad aɣ-d-yettwalin, Meẓyan, acḥal n tikkal i nebɣa ad t-id-nawi, niqal ad d-iruḥ tafsut-agi Imaziɣen ar Kanada, maca twalam, akman-agi akked waṭṭan-agi n Covid 19 ur yeǧǧi ara ad d-yili wannect-agi. Am wen-nṛeggem tikkelt ad t-id-ɛreḍ, ilmend kra n yisaragen n tedwilin dagi di Montréal, di Ottawa, Kanada s umata. Akka kan i d-nusa taggara n tedwilt yid-s, akken ur d-nniɣ d taḥawact kan akka tamecṭuḥt, akken d-yefka ṛṛay-is netta ixedmen akked Yidir ɣef unaẓur-agi agraɣlan, neɣ universel, n ccna n teqbaylit. Ad s-iniɣ a Meẓyan Keẓẓar, tanemmirt aṭas aṭas, awal-ik aneggaru a Meẓyan, ma d tesɛiḍ awal aneggaru. Awal-iw aneggaru, acu ara k-iniɣ? Bon, Yidir, c'est un artiste, voilà. Donc, avant tout, avant qu'il soit même chanteur, c'est un artiste parce que yessemlal, am les grands artistes, iḥulfuyen akked d wallaɣ. Donc, sin-agi mi ara mlilen, mi ara ẓran, ma msefhamen d acu ara xedmen, dima i d-yetteffeɣ wayen yelhan, akken qqaren akken, ilaq la raison ad tili sensible, la sensibilité ad tili rationnelle. Ma mlalen sin-agi, tzemreḍ ad tessufɣeḍ kra. Ma d agla d iḥulfuyen kan i tesɛiḍ, neɣ d taɣect kan i tesɛiḍ, neɣ ixuṣṣ-ik wayen nniḍen, voilà, il y a de l'instinct, certes, au départ, celui qui reçoit en premier la sensation, mais il y a après l'instinct formel, qui contrôle, qui, winna i yesqɛiden akk iḥulfuyen-nni d-tewwiḍ akken di berra, ad sen-tɛawdeḍ s daxel, ad tent-txurreḍ, ad tent-analiziḍ, ad tent-tqeɛdeḍ, ad tent-tebnuḍ, imir ad tessufɣeḍ une œuvre d'art. Sinon, ma d agella ulac snat-agi, ad teɛreq la mission. Voilà, donc on espère que, voilà, Yidir ad yeqqim ar ɣur-neɣ, akken d-yeqqim Orphée ar les Grecs, d ṛṛuḥ n tmurt-nneɣ, d Voilà, l'art a toujours sauvé l'humanité, il a toujours sauvé des cultures, il a toujours sauvé des peuples. Voilà. Donc, c'est plus fort que l'histoire, c'est plus fort que parfois une petite émotion, hein, dans une chanson, tbeddel akk lewhi i tudert-ik. Voilà. Et les Italiens ont compris ça depuis la Renaissance. C'est grâce aux artistes i s-tebda la Renaissance, i s-tbeddel tikli l'Europe, umbeɛd l'humanité tout entière, ddan di ddfeq-nni. Voilà. Et c'est grâce aux artistes qu'on pourra peut-être ressusciter même le monde ancien, qui est notre âme, voilà. Il est capable de tout, là. Et les artistes sont vraiment des repères, d wid akken i ilaq ad nesmeḥsis, mačči i wid i iheddren kan ɣef wayen yellan tout de suite, ɣef le présent, d acu i d-ilaqen, amek i d-ilaq ad t-nexdem, d acu atan wwḍen-aɣ-id, atan, non, ilaq ad nẓer d acu, ansi d-nɛedda, u ma neẓra ansi d-nɛedda, neẓra d acu i d-newwi, ad nkemmel yes, akken ad naweḍ ar wanda i nteddu. Ma d agella nettu ayen iɛeddan, à mon avis, ad yaɛer akken ad nẓer anda nteddu. Am tura, aql-aɣ dans une période, c'est les siècles obscurs. Deg wasmi i ɣlin les Romains, l'Afrique du Nord tekcem dans un monde mačči ines, mačči ines, et nekkni, on a perdu nos sources d'inspiration. Même la chanson kabyle, hein, Yidir, zemreɣ ad k-iniɣ akked wid akken akk i d-ibanen, kemmlen l'héritage-nni i d-yeqqimen d les chants-nni n teqbaylit uqbel lgirra. Asmi i llan Leqbayel ttruḥun ar lexla, xeddmen tafellaḥt, xeddmen tamurt et tout. Mazal sɛan des sources d'inspiration. Xeddmen ccnawi. Iba tura, deg wasmi i ḥebsen lexla, ḥebsen annect-nni, nuɣal ar la ville. Tura, c'est la ville qui, c'est les chanteurs de la ville qui sont inspirés par autre chose, hein. S ddin, neɣ s ubalun, neɣ on n'est plus dans les mêmes, si tu veux, dans le même monde, hein. C'est très différent. Zik-nni, mi ara nsel i ccnawi ɣef lexlawi, ɣef tzemrin, ɣef lewḥuc, ɣef, tura, ba, non, tura, tettwaliḍ. D widak-nni même i icennun di temdinin, qui font l'actualité di tmurt n Leqbayel, qui font ɣef wacu i ɣ-d-ttawin, ɣef ddabex neɣ ɣef wayen akka, ɣef ubiṭun, voilà, c'est la ville qui prend le relais tura. Et plus deffir lakul, rnu-yas les médias-nsen, rnu kullec-nsen. Donc, dayen, c'est fini, ɣer fell-aɣ, amek ara d-tiniḍ, yiwen wagu, armi ur nettwali ara akk, ama d adrar-nni-nneɣ, ama d lebḥer-nni-nneɣ, ama d, dayen, newwet-itt akk ɣer ṣṣeḥra, c'est fini. Ṣṣeḥra, bon. Mačči nneɣ, et puis d ṛṛmel, quoi, on connaît pas. Donc, ilaq ad nuɣal ar wayen nessen, ar wayen yellan deg-neɣ, ar wayen i ɣ-d-yettaken iḥulfuyen, i wayen s wacu i s nella armi d tura. Ma d ad nekcem deg wayen nniḍen, d wiyaḍ ara yilin ahat yes-neɣ. Voilà. C'est-à-dire, nekkni, on fait le travail, mais d wiyaḍ i ikeččmen di l'histoire, d wiyaḍ i yettwalin lɣaci, d wiyaḍ ara d-ɛeddin tura iberraniyen di tmurt n Leqbayel, je me demande, la première question-nsen, est-ce que di tmurt n Leqbayel i llan? Neɣ di tmurt anda? C'est une grande question. mi ara walin amek tuɣal, mi ara walin est-ce que c'est un village méditerranéen i ttwalin, est-ce que c'est un village oriental, est-ce que d tamurt n Leqbayel, est-ce que d tamurt n yinselmen i d-izegguren deg uqerray-nsen. Ilaq ad nxemmem akk i wannect-agi. Xaṭer ma d agella taddart n Leqbayel nɛawed-as udem, iberraniyen nezmer ad sen-tiniḍ azekka acimi tbeddam akka, acimi nekkni mačči akka. Non, nekkni i sen-yettaken des arguments neɣ aɛekkaz i sɛeddaten. Ma d akken ur tebɣiḍ ara ad k-d-inin kra, ur xeddem ara ayen akken i swayes ara k-d-inin annect-nni ur tebɣiḍ ara ad k-t-id-inin. À mon avis, voilà. Donc après, c'est des sujets un peu compliqués, peut-être ad nuɣal ɣur-sen tikkelt nniḍen. Voilà. Akka i t-id-tenniḍ, a Meẓyan, ad nuɣal ɣur-s tikkelt nniḍen, ulac ccek annect-agi. Ad twalim tura i wacu i d-nniɣ belli Meẓyan Qeẓẓar yesɛa azal aṭas, aṭas, nḥemmel-it, nḥemmel-it aṭas, ladɣa wigad i t-yettabaɛen aṭas deg uẓeṭṭa n tmetti, yettak-d, akken qqaren, lǧerḥ, le mal anda i yella, le mal profond anda i yella, u yettak-d akka iwellihen amek i nezmer ad neffeɣ si le mal-nni. S wawal kan akka iwezlen, ilaq ad nuɣal ɣer tneṣlit, amek akka i t-id-nenna di tazwara. L'espace naturel-nneɣ d la Méditerranée, mačči d ayen nniḍen. Asmi nella di l'espace-nni, akked nxeddem, wigad i ɣ-iqerben am les Grecs, am les Romains, tella la civilisation, akka teẓram, Massinissa d Yugurten, d igelliden i yesɛan même les monnaies, on imprime la monnaie-nneɣ, anda wigad-agi i ɣur nuẓa akka tura ur sɛin ara même pas amezruy, wi yufan ad nuɣal ɣer tneṣlit-nneɣ, ihi d aweṣṣi, ad ken-weṣṣiɣ, tabaɛet mliḥ acu d-yeqqar Ameẓyan Qeẓẓar, ama di tmeẓṭa n tmetti, ama di tira i yettaru daɣen di tektabin-is, d usuqel i d-yettsuqul akkaki, akked tiktiwin i yettɛu deg wallaɣ-is. Ad nuɣal ɣur-s s telqayt, TQ5, aṭas n tedwilin ad d-yilin yid-s ar zdat, nekkni ad d-nsehmi akk annect-agi, tikkelt nniḍen ad s-iniɣ Ameẓyan Qeẓẓar. Tanemmirt aṭas, aṭas mi ɣ-d-tekkiḍ seg wakud-ik. Ad nuɣal ama ɣur-k, kenwi i d-yeqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ ihi qqimet di talwit.